Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫул ҫинчи аварисенче 105 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Сусӑрланса юлакансен йышӗ тата пысӑкрах. Пӗтӗм тӗнчери нацисен пӗрлешӗвӗ аварисене лексе пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнмалли куна ҫирӗплетнӗ. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пулать. Ку хӑрушӑ авари кӑрлачӑн 10-мӗшӗнче Куславкка районӗнче пулса иртнӗ. Пысӑк ҫемье Ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсем хыҫҫӑн тӑван тӑрӑхӗнчен Удмуртирен пирӗн республика урлӑ Мускава кайнӑ. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫанталӑк чӑрмавлӑ пулнипе водитель хирӗҫ пыракан ҫул ҫине тухнӑ. Аварире 4 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ, 15 ҫулти тата 7-ри хӗрӗсем вырӑнтах вилнӗ. 4 ҫулхи хӗрачана больницӑра сипленӗ хыҫҫӑн аслӑ аппӑшӗ усрава илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа аварисенче ачасем пурнӑҫран уйрӑлни телее текех пулман. Анчах 140-ӗшӗ кустӑрма айне лексе аманнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа паянхи кунччен Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле 950 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 1200 яхӑн ҫын аманнӑ. Ҫул ҫинчи инкексен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай чакнӑ. Апла пулин те пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ ӳссе пырать. 105 ҫын пурнӑҫӗпе татӑлчӗ аварисенче пулнӑ хыҫҫӑн. Ку ӗнтӗ пӗрремӗш вӑл хамӑртан килет. Эпир хамӑр ҫак аварисене тӑватпӑр, хамӑра хамӑр сыхламастпӑр, пысӑк скоростьпа ҫӳретпӗр, кирлӗ вӑхӑтра чарӑнмастпӑр. Республикӑри аварисенче вилнисенчен кашни 3-мӗш водитель е ҫуран ҫӳрекен ӳсӗр наркотикпа анкӑ-минкӗ пулнипе ҫыхӑннӑ, палӑртаҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче. Руль умӗнче ларакан хӗрӗнкӗ е медицина тӗрӗслевӗ тухма хирӗҫ пулнипе 3000 яхӑн протокол ҫырнӑ. Тепӗр хут ҫапла йӗркене пӑсса ҫынсен пурнӑҫне хӑрушлӑх кӑтартакансем те чылайӑн. Эсир пурте куратӑр, камсем сирӗн тӑвансем, ҫывӑх ҫынсем, кӳршӗсем ӳсӗрле руль умне ларнине. Анчах чармастпӑр эпир вӗсене. Кайран инкек вӑл пирӗн уже киле, кӳршӗсем патне хамӑр пата та килме пултарать. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ҫав ҫынсене чарӑр, вӗсен руль умне ларма юрамасть. Ҫул ҫинчи инкек ытларах чухне ҫутӑ вӑхӑтра пулать. Тӗп сӑлтавӗсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыни, маневрсене асӑрханмасӑр пурнӑҫлани, ҫуран ҫӳрекенсем тимлӗхне ҫухатни. Пӗтӗмӗшле аварисенчен 40% машинсем пӗр-пӗринпе ҫапӑнни шутланать. Ҫуран ҫӳрекенсене таптани иккӗмӗш вырӑнта. Автомобильсем ҫул айккине ҫаврӑнса ӳкни те чылай пулать. Федеральнӑй ҫулсем ҫинче ытларах ҫапӑннисем пулаҫҫӗ, пӗр-пӗр машинасем пӗр-пӗринпе ҫапӑнаҫҫӗ. Тухаҫҫӗ тепӗр машина иртсе кайма, хирӗҫле машина килнине курмаҫҫӗ, ҫапӑнаҫҫӗ те. Ҫавӑн хыҫҫӑн аманаҫҫӗ, вилеҫҫӗ. Республика ҫулӗсем ҫинче ытларах ҫул айккине кайса кайнисене регистрировать тӑватпӑр. Хулара ӗнтӗ ытларах ДТПсем ҫуран ҫӳрекен ҫынсемпе ҫыхӑннӑ. Республика ҫыннисем ытти тӑрӑхсене кайса аварине лекни, пурнӑҫран уйрӑлни те сахал мар. Инкекрен сыхланас тесен кашнийӗшӗн хӑйпе пӗрлех ыттисемшӗн те яваплӑ пулнине асра тытмалла. Ҫул-йӗр йӗркисене юнпа ҫырнине манмалла мар, теҫҫӗ инспекторсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов, Святослав Петров.